Assalamualaikum teman-teman. Kali ini Hira lagi makan nih. Semua anak ada fasenya doyan makan dan susah makan. Kalau susah makan biasanya Hira itu saya kasih es pisang. Sambil dia makan es pisang, sambil saya kasih nasi. Dan sesudahnya pun kadang tergantung suasana hati ya. Jadi dia mau makan apa saja, yang penting halal ya dan bisa dimakan. Kalau hati senang, kadang anak-anak itu pasti bakal gampang untuk diajak makan bersama dan diajak untuk memulai berdoa sebelum makan. Karena penting banget ya moms, kita itu mengajarkan anak sejak dini dalam ilmu agama. Menginjak usia 2 tahun itu Hira sudah mulai aku cicipin makanan-makanan pedas. Di Jakarta Utara pun dibiasakan untuk makan bersama dengan Mbah Utinya. Nah ini juga sudah mulai makan sendiri ya, lebih sering. Apalagi makan jagung, wah makanan favorit. Oke semuanya, terima kasih.